framtíðin, future of the enterprise. Ég alltaf að verða ráðgjafi í framtíðarsýn, svona futurist, og hefur verið að reyna að marka sér sjálfa mig sem futurist. Það ekki markaði fyrir futurist að verðist vera hérna á Íslandi. Vandinn hins vegar sá að þeim vantar einhvern til að segja hvernig nútíminn er. Það það sem að vantar. Og hérna, þessin svona, það framtíðina svona, alltaf svolítið erfitt. Því að hérna, það rosalega mikið af fyrirtækjum hérna, fólki hérna, sem þekkir ekki svona hvernig hlutinni virka. Bara internetið og svo framvegis. Þetta fyrsti áratug þessara aldar. Það gerðist hérna svolítið merkilegt. Að einhvern veginn þá breyttust allir hlutir í það að verða digital. Og hvað þýðir það? Það þýðir það að þeir verða ósýnilegir. Business model á 20. öldinni bara í lok aldarinnar og byrjun þeirra sem kom á eftir þá hrundu þessi business model. Munið tónlistamennirnir þegar við væntanlega hefur ekki farið fram hjá okkur þeir kvarta á hveina yfir því að sé vera að stela dótinu þeirra. Tölvuleikur sem að vika á mút Ró Fjóri fyrirtæki mitt hann var strax kominn á einhverja síður. Við erum samt búin að selja rosalega mikið af ekki bara að prófa lengi Kingdom frá Ró Fjóri. Ég geti gert það eftir prófan endilega 10 evrur svo getið beðið eftir útsölinu hún kemur hann í lókn á okkur kíkja á það allavega við allavega þetta er við náðum framleiðstu kostanum tilbaka á sólarhring og mjög skemmtileg þannig að það var einnig tannig það og þessum hérna áratug þá umbreyttist allt með sé að myndir fór ég að vera digital og fyrstu myndu alveg það voru svona frekar lélegar, svo eru það aðeins betri og svo allt bara enda með því að kvikmyndir, Netflix, sjá einhvernig business model hafa kjöp breys og hvað áhrif er þetta á enterprise þetta er mynd sem við skoðum hérna fyrir í byrjuninni, til stóru mainframe tölvurnar, stórar tölvur, þetta var rekið af einhverju, þetta var tölvur deildi kringum þetta, síðan minguðu það nú aðeins og hver einasta bylgja á þessu hérna er rosalega áhuga að vera businessa, þessum fyrirtækin sem fyrir til mínu tölvurnar, þeir gátt ekki fara yfir í PC tölvurnar þeir gátt ekki það þurft alltaf ný fyrirtæki til þess að koma með nýja fyrirtæki og það er ástæða fyrir síðan fyrir þetta verða flokna fyrir að og koma svona serverar, svo koma klösterar, svo koma cloud og allt þín er þetta borðið þessu eins og vassveita bara ég get sett rastin mitt upp í Amazon og það bara með því að afrita eitthvað svo bara get ég notað þetta bara með alltaf meira með alltaf fleiri vélar, kannski 10 viðbúð þá tekur það einn og þetta er, ef við skoðið lausnir eins og frá Green Cloud Q-stakkin þetta eru magnaða lausnir, hvað mennur þetta er orðið skemmtilegt umhverfið, þú bara þegar að lótið X þá bara áttið að vera til fleiri geða í datacentrinu. Meina, fyrir nokkrum árum þá var þetta óhugsandi. Startup í dag, þau eru ekki að fara að setja 12 deilt og fá að kaupa sér servera. Það er ekki, startup í dag þá er ekki eitt server herbygg. Það er rosalega 20.000 aldar, eitthvað, dæmi. Þú ert með, eins og Ró Fjóri fyrirtæki mitt, veit ég hvað skrifstofan er? Hún er ekki til. Við erum ekki með skrifstofan. Samt eru fjóri manns að vinna við erum fór að ráða einn í viðbútt það eru því að það er allir bara með laptop, svo vinna með að kaffihúsu svo hittust þið bara einhverstað en það er eitt kostur við að hafa skrifstofu því að það virkar sem svona gildra fyrir þá sem mútu semja við þá ertu með rosalega stórt logo svo koma menn inn í þitt svæði þá ræður þú þá getur þú fikið betri díl en laptopar síman eru þetta, music players smartphones smart TV, verður allt smart allt í hennu smart TV bara hugbúnaðurinn og síðan koma úrin og heimilistækin spurningin er síðan 2010 þá var stæðsta tækni undrið á þeir ári iPad, það tölum allir það það var rúklega fullt áður hlutum en iPadin stað öllu 2014, smartwatch og þetta hérna átt að vera Deep Learning Network árið í ár er árið sem að Deep Learning Network bara kemur fram og mikilvægast á merkilegast á uppfinning á þessu árið eða fyrirbæri takt undur fyrir spurning er hvað kemur hér hvað myndi ég segja hvað verður staðista tækni
á næsta ári? Hvað segirðu? Það örugglega rosa stór, tannflag 3, en ég að tala svona tækni fyrirbæri. Svona, já, VR. Nokkur dæmi, verabúlstöfið, það eitt. Þetta þú veist, ef þið eru að velta fyrir í hvað að geira allir fyrir að vinna, allir fyrir að vinna í banka, allir að gera eitthvað annað. Þetta að springa út. Internet of Things að springa út. Og bílarnir, alveg góð punktur, þeir eru að umbreytast. Og það þurfti Tesla, nýtt fyrirtæki, fyrsta nýja bílafyrirtæki í Bandaríkjunum í 50 ár. Það þurfti nýtt fyrirtæki, því að hinn er gáttu það ekki. Svo þegar að Tesla kemur bíl ógeðslega flottur, þá segja hinn, við erum að gera hvað því. Þá byrja þeir að reyna að berga sér. Og síðan þetta hér, þessi. Í 2016 þá koma fjögur ný headset á markaðinn, menn spá því að þetta verði alveg svakaleg hérna aukning í þessu. Hafið þið prófað svona headset? Gott headset, já. Veist, þetta er alveg magnað. Þessi fyrstu sem ég prófaði fyrir 2 árum kannski, þá man bara leið illa, sko, man fekk hausverk, man bara fekk ógleð. En þessi sem eru núna, þau eru orðin svo rosalega flott. Hins vegar er erfitt og getur ekki setið allan daginn með svona headset á hausnum og En ég var með annað vídeo sem ég glimta að setja inn. Það var hérna gauð sem að spila og allt í hennu öskra. Oh, I don't wanna be here, I don't wanna be here. Og það var hann að spila eitthvað ógstæðan leik. Og það var svo hræddur. Af því að þú ert bara í heiminum. Þannig að þetta er eitthvað sem er að koma og þið getið hérna velt fyrir ykkur. Hvernig hægt er að hérna nýta sér þessar bylgjur sem eru núna að koma. Þetta er svið sem er mjög áhugaverð. En það sem mér hefur fundist er það er eins og að sé alveg gríðaleg svona breytingar framdann. Þú þarf eiginlega að fara mjög langt aftur til að finna svona eitthvað sambarlega breytingar sem er að gerast. Og þetta gerist, og ástæðan, svona tæknibreytingar er rosalega kynslóðabundna. Þannig að það er koma svona í svolítið stórum bylgjum, en þegar það komin undirlag, þá breytist allt saman. Þegar rafmagnið var orðið beisla, þegar menn skildu rafmagn, þá komum fullt af uppfinningum. Síminn, telegrafið, alveg fullt af þessu dóti. Þannig að koma svona bylgjur og við erum núna komin undirlag sem er internetið, blockchain, allt þessi tæki, þetta er svo lítið að það búið til svo litla hluti og þá koma byltingar og við þurfum að fara svolítið langt aftur í tíma. Þetta er þegar printing press kemur, hvað er að kalla það, hérna, prentverkið, þá... var gjörð breyting og breytingin fólst kannski svolítið í því að það voru ákveðin svona valdastrúktúra sem voru í þjóðfélögum heimsins, sérstaklega í Evrópu á þessum tíma, valdastrúktúra sem var í gegnum ríki og kirkju og kóng þannig var kerfið uppsett síðan allt hérna þegar þekkingin að geta leitað í burtu, fyrst var hún hérna bundin við útvalda fyrstu bækunar voru svo stóra það voru í keðju, svo menn stálaði hefur svo dýrar sjá við hvernig þetta breytist og það er sama með tæknin í dag það verður alltaf ódýrar og ódýrar og þetta er sem, hérna byrja byltingin þegar að hérna, þekkingin er orðin mobile og þá tapa menn stjórninni kirkjan, þjóðfélagin stjórnarnir, kónganir, þeir tapa þessu þannig að það sem við erum með í dag ef við spáðum það að sé þetta við erum með universal access á þekkingu, þjónustu þetta er alltaf úti Þannig að þið getið velt fyrir ykkur hérna ef þið eru með allt hér okkur þið þurfum að eyða 3-4 árum á grunnskólamentuninni í það að muna hluti við erum alltaf að kenna börnum að muna sem er alltaf í lagi sko en kannski
mætti tóna það niður. Dóttir mín, hún eitthi kvöld eftir kvöld í það að reikna, reikna hérna tryggjastafa tölur, margfaldar. Kvöld eftir kvöld, svo hérna fór ég að hjálpa henni því hún var svo pirruð og ég spurði, skilur þetta? Já, hún útskýrir fyrir mig hvað margfaldun og hvernig hún gerir þetta. Já, þá nú lítið mál að gera þetta. Þetta bara svo leiðilegt. Og hvað áttu að gera mikið af þessu? Ég búin að gera þetta hér, svo flettum hún nokkrar síður tilbaka, svo ég eftir að gera þetta hér, nokkrar síður fram. Bara hvað þetta? Jú, það verið að þjálfa börn í það að reikna hratt. Þessi börn eru öll með síma. Og í því app sem heitir kalkulator. Og ef þú kannt að reikna, þá ekki bara nota síman. Það svona sem að við erum að sjá breytinguna, en það erfitt að breyta þessu kerfum, það tekur tíma. En það sem að mér finnst áhuga að verðast það að menn að tapa stýringin. Stóru fyrirtækin sem stjórnu öllu, stóru útgefundir á öllu öfnum, þeir eru að tapa. Þannig að þess að, tökum sem dæmi tónlistamaður í dag, hann getur tekið plötu á iPhone og sett hann á YouTube, koma sér á framfæri, fengið nokkuð gig, byrja feril. Gamla það þú ertir að semja við einhvern útgefanda og ef það tókst, þá kannski fengið 10% af hagnaðnum og gast slegi í gegn. 3 milljarðar er núna tengdir á þetta net, ég hefði sér miklu meira heldur það, en það sem að gerist líka var þetta hér. Þetta nefnilega mjög áhuga. 2000 aldir var hýrarkér og alveg þar á undan. Og hvað þýðir það? Það þýðir það að ef að þú þurftir að gera eitthvað, ég hef tekið allt bæmið sem það að tökka bæðið flug með til einhverja borgar, þá fórstu og talaðir við travel agent. Þú talaðir við ferðarskrifstofan. Ferðarskrifstofan seldi þér flug með hann, það var eina leiðin, það var ekki internet. Ferðarskrifstofan seldi þér flug með hann og þeir voru með samning við travel agent, einhver staðar, sem var með samning við annan travel agent. Þannig að það þurfti hierarchy að koordinera þetta og hugsa coordination. Þannig að ég þarf að hafa samband við einhvern annan. Ég gera ekki beint. Ég fer í gegnum 15 millilið. Skrifstofur. Kostnaðurinn rosalegur. Síðan förum við í 23. aldina. Þá fer kostnaðurinn 0. Búm. Ég mér antalega leigja mér herbyggi í einhverju borg í næstu viku. Sem minnum ég reyndar á að ég á eftir að bóka hótel. Ég er að fara til útlanda morgun og eftir að bóka hótel, ég þarf að fara í þetta á eftir. En allavega, ég get gert það bara Airbnb til dæmis, kostnaðurinn, plum, fór beint niður, var það einhver. Þessum erum við að upplifa núna, það sem við kallum transformation deck, business modelin, þau eru að deyja, þá kemur togstreita. Og alls konar öll þessi umræða sem að þið sprettur alltaf upp hérna á Íslandi, það sem kom einhverjir pírátar og rífakjaft og svo koma einhverjir tónlistamenn og rífakjaft og svo koma grein við útarsvitað hér og þar og svo dettur þessu umræði niður og svo byrjar hann aftur eitt smá tíma. Takk ég breytti. Það er að því að business model er að breytast og þeir sem eru núna að reyna að hérna, vinna í þessum heimi þeir skilja þessu. Málið það að hinir skilja þessu. Þeir sem að ólust upp í gamla modelinu þeir eru mjög erfitt með að breyta. Við erum að sjá umbreytinguna í smærri hluti, við erum að sjá allt aðra user interface. 40 ár fekk músin að vera aðal interface, nú er það komið just your sound og audio er að vera miklu, miklu áhugaverðara. Þannig að þegar þið pælið í hugbúnaðagerð, þá er þetta inntaksdivæsarinn sem að þið eru að nota. Rosalega mikið. Og við getum bara litið á þess að segja, sko, þessi tækir bara svona gateway inn í kerfin okkar, apar okkar, það er það sem skiptir máli. Og þetta allt saman hefur gert það að verðum að það þarf nýja lausnir þess að fólki fara að hegða sér allt öðru sinni. Það er svo áhugavert þegar að skoða tæknibreytingar, það er að skoða hegðun fólksins. Því að það er það sem skiptir máli, hvernig menn breyta hegðun. Hvernig við notum content til dæmis, hvernig við búum til content, það er miklu auðveldar að búa til framlega stöf. Það við farið á YouTube og leiti á hérna Star Wars Lego eitthvað svo leins, þá er fullt af myndum, Star Wars myndum, svona Star Wars thema, gert úr Lego köllum. Og hverju búið þetta til? Jú, það eru bara 7 ára strákar eða stelpur sem elska svona búa þetta til og svo taka þér mynd, færa kallinn, svo taka aðra mynd, færa kallinn, búa til bara heila sögu.
fullt af þessu, skoðið þetta, þetta alveg magna fyrirbæri. Og hvernig við tengjum saman, hvernig við tölum saman, og þetta hefur, það gerir það verðum að það spretta upp svona fyrirtæki eins og Airbnb. Þegar við ætlaðum að nota Airbnb, Uber, hafið notað Uber. Það ógíslega þægilegt. Opnar Uber forritið, segir hérna, request an Uber, svo sér þið bílinn koma, heyrðu hann hérna, þessi gaur, hann ætlar að sækja þig, hann heitir eitthvað. Ég sé hann hérna að koma, svo bara, já, heyrðu, hann kominn. Og það sem gerist það að flotastýringin, hún allt önnur. Það hugbúnaður sem séum flotastýringin. Þú hringir ekki einhverja eitthvað símaver og þar einhverjar manneskjur sem að stýra flotanum. Já, Guðmundur hann þarna, sendum hann hingað og sendum, það hugbúnaður sem gera það. Og hvað gerir hann? Ef ég stend hérna, þá fer þessi skilaboð, þegar ég búin að segja rekvastanúber, þá fer það inn í, þá gera þér geosearch, finna þann leigubíl, Uber, sem næstur mér. Það fer beint til hans, heyrðu, það hérna Ólafur Andri, hann að byrja bíl hérna, getur þú tekið hann? Og hann hefur 15 sekundir til að svara. Ef hann segir já, þá það bara komið, hann svo nálægt mér. Ef hann segir nei, þá fer það á næsta sem í röðinni. Þannig að þeir sem að keyra svona bíla, þeir fá við segir rosalega góð laun, þeir hafa kvartað við því, en þeir eru alltaf keyrandi. Þannig fá þeir góð laun. Þeir eru alltaf keyrandi. Ef við skoðum leigubíla hérna, þeir eru yfirleitt alltaf að bíða. 95% tímanum eru þeir að bíða. Meðan bara að þú undir hlusta á hljóðbækur með í bíðinni, þú getur fengið jafngildi háskólagráða nokkrum á ári eða eitthvað. Af því að þú ert alltaf að bíða. Þannig að hugbúnaður eru að gjörbreyta þessu. Þetta gjörbreytir hvernig öllu viðmur og svona þjónustur streymi á það svo auðvelt að leigja að hérna svo auðvelt að búa að hérna selja mönnum áskrift það svo lítil upphæð svo ertu komið svo marga áskrifendur að fer að skipta máli Spotify bætir við hvað 20 til 30 nýjum lögum á dag Walmart var með 4000 plötur cirka þeir hafðu ekki meira pláss stæðsta plötubúi heimi á sínum tíma stæðsta plötubúi heimi núna Apple og Þessi hérna Netflix taka 30-40% af bandvítinni á internetinu á kvöldin. Þannig að það alltaf einu business model komin. Og það sem áhugavert þetta það að við erum að fara svolítið úr þessu hérna. Það getur þessu. Heima hjá fullta fólki þá svona. Ekki heima með mér, ég hentu öllu svona dóti. Clutter free lifestyle, heitir það. Þetta vorum við, svo fór fólk út á videoleigu og stundi síðan að fara aftur á videoleigu að skila drastinu og borga sektina. Sem fjarka þegar skilja hefur þessum tíma nú þetta bara allt hér gjörbreyting og hvað gerist þá? Blockbuster fór á þessi það eru til vídeolegur á Íslandi ég held að sé tvær sem að er að leiða út það eru einhverjir svona, það er kallað laggart þessi sem að eru að leiða vídeo og prentaða bækur, allt hér þú veist Og ég meina, ég hef settið inn á kaffihúsi, hérna, satt inn á Eymundsson, hérna, rakst á bók. Hei, rosa þetta áhugaði bók, ég ætla að kaupa hana. Þannig að þeir eru með flýtt Wi-Fi, þannig að ég náttúrulega bara keipt hann í kindlinn og hérna, byrjaði að lesa hann á kaffihúsinu. Það eina sem þeir gæti á mér var kaffibóllin, þessi dýri kaffibóllin sem ég seldi mér. Það einu business sem fengur frá mér, en bókina keipti ég af Amazon. Þannig að þetta bara orðin kaffihús, verslan að verða Þetta rosalega áhugavert vandamál því að fólk bara kaupir, mætir í búðina, mátar, þessi hann á netu og kaupir. Þetta mjög algengt. Þannig að búð sem að á private label, sko, þeir hérna ganga því að þeir selja þær þá á netinu í staðinn. Þeir sem eiga það ekki, þeir eiga þetta út. Þessi mynd er tekin í Helsingi. Þetta hefur faktist í Vöxt. Þú bara labbar hérna framhjá og leiðir í vinnuna og velur hvað þú vilt. Og síðan einhver sem sendir þetta heimsýn í Kóreu settir þetta fyrstu 120% aukning í sölu hjá þeim af því að lestastöðinni þá gátum menn gert þetta með að byrja til lestin banta matinn þetta því það að verðum að fá ownerless lifestyle það mjög áhuga þannig að þetta að það getur þurfum ekki þetta drasl þetta líka breytir hegðun fólks vegna þess að þú þarft ekki einn stórt hús og það býr líka til frelsi ég hef þá kenningu að 2000-öldinni þá var skilgreiningin á frelsi að eiga bíl, hvað farið hvað sem
í dag rosalega algengt að fólk ekkert að kaupa sér bíl. Það bara með síma og ef það vantar bíl, þá getur það ítt og takka í appinu. Úberinn kominn. Skriði, stórsparnaðar. Þannig að þetta gjörbreyting á samfélagum. Hvernig þessi tæknir að breyta þessu. Þannig að þetta niðurstaðan. Við erum að fara úr einhverjum iðnað í 3D printing, robotics, mass customization, design, broadcasting, útvarp. Rúf núna velta fyrir sér alveg að hlustar enginn á Rúf meðalaldurinn og þeir sem hlusta á Rás 2, hann 50 eitthvað meðalaldurinn. Hann nálgast Rás 1, þannig að menn hafa ræða sami, þetta sami hópurinn. Þetta hann að 50-60 ára fólkið. Ég reyndar hlusta stundum á hérna á þess að rásið sko, en ég hættur að voru fréttir. Ég vegna þess að hérna það var slag einhverja íþróttir þegar maður kveikt á fréttuna. Það þegar íþróttdeildin veður yfir dagskrána, rífurinn í burtu. Maður velti fyrir sig, býttu, ekki 2015. Hafið kíkt á dagatal nýlega. Veist, hægt að vera með tvær rásir kannski? Veist, þessu svona fyrirtæki sem eiga mjög erfitt að breyta sig. En broadcasting alveg að verða bara personal streaming, eigin dagskrá. Miklu meira. Og það koma fullt á vandamálum með það. En síðan það líka annað, að gömlu gatekeeperarnir þeir sem að sögðu þér hvað þú ætlir að vera dagskrástjórinn hjá Rúf valdi fyrir því laugardagsmyndina sem þú horfðir á síðasta laugardag núna gera með það sjálfur það vissu vandamál við það þannig að maður veit ekkert hvað þér að horfa á og scarcity að vera það í bóðtans ástæðan fyrir því að Walmart var bara með 4 titla var svo að þeir áttu ekki meira pláss í búðin það bara ekki nóg mikið rými Það var ekki nóg mikið af vörbílum sem flytja draslið. Þannig að það var bara, og það var líka bara svona margar bíómyndir sem voru sýndar hvernig tíma. Og allir þetta fara á svona myndir. Þessum eru til kvikmyndarstjörnur. Popstjörnur. Núna þurfum við ekki popstjörnur. Þurfum við ekki kvikmyndarstjörnur. Þannig að það getur hver sem er. Og þá koma nýjum vandamál eins. Munið eftir þannig að smára lindadæminu, þannig að það vængurinn sem að þið hafði aldrei heilt minnst á. Allt í henni voru 1000 unglingstúlkur í smára lindinni. Ælti einhvern veginn að einhverja stjörnu, við vissum ekkert hvað þetta var aldrei heilt minnst á hann en dóttir mér vissi hvað það var þannig að allt í henni eru hetjurnar orðnar svona lóklisera við einhverja hópa þetta kemur út af þessari tækni þannig að þetta svona þannig að þetta tækifræðin sem að liggja framdann það sem ég vildi aðeins svona aðeins út fyrir efni en ég vildi aðeins hérna aðeins svona tala þessa hluti hvernig tæknin að breyta og það gefur ykkur svona smá hugmyndum hvað er gaman að fást við en ok, ég ætlaði bara að klára sleppti breykinu, ég ætlaði að fara yfir í ánum fyrir mig þetta, eru einhverjar spurningar þetta sem ég var að tala já, þetta var þetta svolítið svind, sko, því þetta hitt námskeiði mitt þannig að tala ég þetta það sem ég tala í þín námskeið en alltaf hana Hönnumsmiði hugbúna 2015 hvað hérna var markmið þetta var svona það sem við lögum að staða með know the basic of software design and beautiful code mér finnst svolítið mikilvægt fyrst að maður er aðeins fyrst að maður er að gera forrit að gera það flott forrit gera kóðan flottan líta á þetta svolítið svona sem list svona sem og skilja þessi design pattern, það var það sem ég laði mikla ástá að hérna, við þurfum að þekka design pattern og nota þau og útfæra software framework og skilja arkitektúra alla þessar valkostir sem höfum, það ekkit eitt rétt í þessu, það mörg í valkostir og ef við veljum eitthvað ákveð þá gæti kannski sett línundan fyrir eitthvað annað en, og síðan að skilja þetta SOA-dót eða microservice og síðan hef ég reynt aðeins að koma með svona mitt sem ég hef verið að glíma við í mínum störfum og ég vona að ég hafi talað ómikið um better en það svona það sem maður þekkir og þá kemur að lokaprófinu og það sem ég ætla aðeins að fjallum hérna og lokaprófið, þetta var markmiðið sem að við erum í lýsingunni, þá var þetta markmiðið sama og vorum að tala um áðan og matið þetta hérna, við gerðum 4 skilaverkefni 10, 10, 10, 20
og síðan lokaprófið hinn helmingurinn sko. Síðan alltaf þessi kafli hérna til að standast námskeið þarf að ná 5 á lokapróf og 5 í verkefnum. 5 samanlagt. Þú veist meðaltalið 5. Þannig að verkefni 1 kannski ef fengu 2 fyrir verkefni 1 og 10 fyrir hinn þá gefur það væntanlega meira en 5 í verkefnum. Ef þið lendi í því að bara hafa ekki klárað ég svona allir hérna inni hafi gert það en ef þið hafi ekki klárað verkefnin og þá getið þess að mæti próf það engum neitað að mæti próf en ef verkefnin ekki þá stendast menn ekki námskeið einhver spurningar þetta? Þetta svona topic sem að menn svona spyrja yfirleitt en þetta að það var síðan gerum við verkefni, þessi þáttur hérna hann sem sagt búinn og lokaprófið ég ekki að pæla í play, intelligy SQL, öllu þessu drasli það ekkert prófs, við þurfum ekkert að gera það menns að þetta tvískipt verkefnin búin að ákveða þau og prófið það þessi lesefnið sem að vera með, bókin sem vera með og allt það þannig að nú fókusum við á það 50% prófið hann ekkert mann í Hún svolítið í það, þetta var það. Þetta er 18. 11. Og tjekkið á töflunni hvað þetta er. Þetta er vitleysa hjá mér. Það bara skriffari. Og síðan þetta á krossatól. Spurningar á einu blaði og svo rafrænt form. Hafið þið notað svona form? Ég glemti að koma með svona form. En þetta bara svona skanblað. Þetta svona lottómiði sem fyllu út. Bara svona skanblað með kossum og þið merkið með blýjandi og svo þess að skanna þeim þannig að prófblaði spurningarnir á einu blaði svörin fara fyrir á hitt og þið skilir báð og látið þetta ekki koma ykkur á óvart þegar mæti í prófið því að menn, það nú yfirleitt nógu mikið stress fyrir en að koma inn í eitthvað próf þar sem að skipti ekki hvað hvernig formið var það bara gerir við íslöra, þannig að þetta bara spurningarna einblæði svo rafrænt fólkvindu þetta svona cirka 40 kólspurningar fjórir valmöguleikar eitt réttur rangsar gefur 0 ekki mínus sem því það að 25% líkur á réttu svari alltaf eitt réttur það engin triks í þessu sko. Það bara eitt svar rétt og sem því það ef þið vitið ekki svarið þið bara getið ekki svarað þessar spurningar þá giskið þið á eitt það meiri líkur að þið fá rétt heldur en að þið vinni í lottóvanni það eru miklu meiri líkur það þarf að fylla út hérna skaflaði þess að merkja síðan bæði blöðin með nafni og skila áherslunar eru munstur, samanburður kostir, gallar fyrirverstallinn þeir eru mjög góð vísbending þar sem er áherslan og áherslan á skilning, það skiljið munstrin, þekkið munstrin koma sennilega öll þessi munstur fyrir sem er til dæmis þessi munstur sem við byrjun hana eins og registry, layer, subtype, allir þessir eru hugsaði að koma í langflest við erum ekki að pæla í Java, við erum ekki að pæla í Spring við erum ekki að pæla í einhverjum öfnum og svona verkefnum þannig að það bara bókin þannig að þetta próf þannig að ef þið byrja að undirbúa prófið þá byrjið þið hérna þessu mikla ástæðni og farið niður en það fyrirlestrarnir Brown greina sem hafa verið og miklu minni áhersla á þetta hérna sem er ítarefni og svona það miklu minni áhersla Leggi meira áhersla á Brown en fyrirlestrarna sko ég myndi ekkert gera upp á milli þeirra sko það ég myndi segja að væri bæði greina bæði mjög Já, nei, sko, það ítarefni. Greina sem eru settar sem lesefni. Já, það Og svo ítarefni líka. Og ítarefni bara, þú veist, þetta áhugavert stöf, en þið þurfum ekkert að kíkja á það. Ef það hefur rosalega áhuga, þá getið þið skoða. En það ítarefni yfirleitt eitthvað sem ég sett inn, vegna sem ég nota það til þess að undirbúa fyrirlesturinn. En það of langt mikið að vera að lesa það, sko. Ég get ekki sett svona mikið fyrir. Springa Það var ólíklegt, en
þá myndi þá detta inn ein spurning af eitthvað en ef að springkæmi þá var það hugsanlega hvaða munstur þessi hérna klasi að útfara til dæmis þannig kæmi það inn. En ég ekki að, það ekki kóðarspurningar og það ekki einhver svona spring ekki eitthvað sem að spring bara dót sem að kemur og fer svona cirka 40 eitthvað svo leins ég reyna að vera með 40 eða 50 eða eitthvað 40 alveg fengið nóg sko en ég myndi ráleggja að fara yfir fyrirastuna til að sjá áherslunar og svo lesa greinarnar út frá þeim og það er áhersla á lesefnið minna og ítrefnið þó að sé alltaf að opna það sko þannig er mjög gott að tala um þetta en síðan líka eitt hérna þegar komið í prófið það eitt sem við skulum hafa í huga Við fáum tvo tíma sem alveg nú. Við vorum alltaf með þrjá tíma en það voru allir farnir eftir klukktíma og svo svona eiginlega, já flestir, margir fóru eftir klukktíma og svo satt alltaf einhver einn eftir sem að hafi það svona sennilega svona prinsip ég ætla að sitja allan prótíman, mér var kennt það í barnaskóla svo sitja með allan prótíman og yfirsetan situr einn og hálfan tíma yfir einhverjum einum Það mjög algengt. Þið kannski farið alltaf. Eða þið kannski sitið, ég veit ekki. En allavega, þið hafið nógan tíma. Ekki bara með panik, sko. Bara keep calm. Lesa spurninguna vel. Og þetta er svolítið sem að maður, þegar maður er svona að fara í próf, þetta er nú ekki, þetta er nú oft svona að maður er oft stressaður í svona próf. Og þegar maður er stressaður, þá kannski er maður ekki að vanda sig. En lesa spurninguna mjög vel. Klára að lesa hana. Og það eru stundum spurningar sem að ef að þú hefðir lesið spurninguna þá blasir svarið við en menn detti í gildru rétt bara að byrja blans á spurninguna svara síðan fyrsta valkostinum sem bara vitlaus klára að lesa spurninguna það eru vísbendingar í spurningunum það eru áherslu orð það mjög gott að finna þau og strika undir þau og sko bara þetta hérna já, hvað er þetta koma, svo eru vísbendingar í spurningunum og síðan bara útiloka valkosti Því að það stundum þá hefur maður eiginlega kannski ekki nema eitt sko það eru kannski tveir mögulega góðir eða þrír og svo kemur bara eitthvað vitleysa þá hérna getur útilokað það tökum dæmi spurningu Þetta spurningu með 12 á einhverju prófi Lausn hefur það hlutverk að útfara leiki þegar farið að vinna í lausninni kemur í ljós að flestir leikir eru að gera það sama því ákveð að búa til leikjaramma sem sér vinnslu leikja Þeir sem nota ramann þurfa þó að útfara það sem sérhaft við hvert leik, hvaða munstur getur komið að gagni. Lesa spurninguna, hvað hérna líkilatrið? Rammar. Rammi. Sérhaft við hvert leik. Hvaða munstur á þessum fjórum tengjast rammum? Unit of work er eitthvað sem ég talað ekki mikið að það. Stelan því, G, ok, það þrýr eftir. Hvað myndi þetta vera? Hvað munstur tengjast römmu? Hvað sérum? Plugin Já, það er sko plugin er rammar geta nota plugin en það sem að ég er leita er það sem kom hérna það er strategy Dependency injection er líka eitthvað sem að væri notað af ramma mjög líklega en strategy munstur sem rosalega gott fyrir svona það akkurat þetta sem strategy gerir það hanna til að gera þetta þetta bara lýsingin á strategy munstrinu þannig að þarna svarið A og þið munið að þegar við tölum frameworks þá notuðum við það voru þrjú munstur sem poppuðu það var hérna strategy og template method það svona þessi munstur og svo tókum við dependency injection í leiðinni þannig að það var svona passaði ágætlega Já, sko það eru tvö góð template, nei það eru tvö góð rammamunstur sem maður talað sérstaklega í því konteksti og það er template method og strategy. Þau gera nákvæmlega sama en þau nota mismunandi aðferðina. Template method notar erðir, muniði, og strategy notar interface. Annars gera þau það sama. Við tókum dæmi hann leik. Heru, annar spurning. Hvert af eftirfarandi munsturum fyrir lokastöðu gera clustering erfitt? Lotusstaða, clustering.
Hvað myndi það vera hana? Já. Sko, það rétt sem ég geri, í þessu tilfelli þá mun ég setja bara session fyrir aftan, þannig að öll orð það eru bara með ensku sviga, ensku heitin í sviga fyrir aftan. Þannig að það sé ekki orðin sem að en þetta er session. Session state. Hvað var þessum ursum? Application session state, það eitthvað sem við tölum aldrei það til. Það reyndar til, en það ekki eitthvað sem við tölum Það reyndar hérna alveg hægt að nota application. Það var það web appið sem að myndi geyma stöðuna. En hver af þessum gera clustering? Hvað clustering? Hvað þýðir clustering? Bara hugmyndin. Ef ég bý til cluster af ef ég set lausninu minni upp í cluster, hvað ég þá að gera? Marga vélar, já. Ég tek og x-scaling þá set ég bara enná marga vélar. En hvað akkur ætti það að vera erfitt fyrir stöðuna? Þú tek ég eftir þessu. Einhverstað þarf að geyma stöðuna mína. Þú veist, ég loggaður inn. Ég að setja í körfuna. Kaupa eitthvað. Það geymt einhverstaðar. Ef ég kemur á klæntinum, þá clustering mjög einfalt. Þá er allir serverarnir stateless. Ef ég gera database inn, þá clustering líka mjög auðvelt. Vegna þess að þá allir database inn. Eina sem að gerir clustering erfið, það server session state. Vegna þess að þá ég komið með session á eina ákveðna vél. Það þýði það að ég þarf að fara aftur á þessa vél. Ég get ekki farið á næstu vél af því að staðan mín á hinni vél. Þetta gerir clustering erfitt. Og það gerir það erfitt að því leiti að þá þarf það annarkvæmt að taka sessionuna, setja hana allstaðar, eða migrate hana, eða passa að ég fara alltaf inn á sömu vél. Þannig að svona, þetta eru típiska spurningar sem að ég með. Hvað sérðu? Nei. Það sem ég ger í staðinn er að þessar spurningar sem eru í fyrirlestrunum það eru mjög góða spurningar fyrir svona próf, betur orða að vísu. En það er bara þetta. Það er bara svona er prófið bara settu. En hvað er það? Fleiri spurningar? En ok, ef það einhverjum sem vilja tala við mig svona prívat, þá getum við gert það, við ákveðnist tíma. En öðruleiti þá langar mig bara að segja takk fyrir námskeið og hérna vonandi sé ég einhver tíma í einhver öðru námskeið. Þannig að bara, gangi ég bara rosalega vel. Hvað séð þau? Jú.